Lah saya itu berkenalan dengan jenengan hanya punya kepentingan itu supaya iman-iman yang faktor Allah itu hidup lagi. Ya iman-iman yang faktor Allah nopo hidup lagi. Kita bilang kalau kita tidak makan mati itu yang kita ketahui, tapi itu udah ilmu. Kita nggak akan ngomong bisa hidup itu dengan paru-paru jantung itu yang kita ketahui, tapi itu tidak ilmu. Yang benar-benar ilmu ya wa huwal ladzi yuhyi wa yumiit. Paham tinggal maksudnya? Lah itu pentingnya kenal ulama. Lah kalau kamu begitu berarti benar-benar mencintai Allah karena Allah kamu zat yang super, yang luar biasa. Nah tapi nak nyifati Allah kaya wong awam, carane urip piye tanpa jantung? Padha karo kene nakoki pangeran. Ndak iso tenan Gusti jenengan kula urip tanpa napa? Pangeran mbok takoki ngono itu kan. Lah itu termasuk al-mutahabbina fillah, orang yang mencintai ulama karena ulama lah yang bisa memuji Tuhan. Lane tiang Yahudi, tiang Nasrani dikritik Allah wa ma qadarullaha haqqa qadri. Mereka tidak bisa menghormati Allah dengan sepenuh-penuhnya sifat Allah. Karena mereka sering mengukur kekuasaan Allah ambek yang mereka lihat. Nggih, ambek yang mereka napa? Lihat. Mulane gejolkane Quran anggo jelek wong Yahudi. Orang Yahudi itu meyakini Isa itu anak zina karena Maryam tanpa bapak kok punya anak berarti anak napa? Zina. Terus cari pangeran anggap wong Yahudi jarene cerdas pikir kok. Cara pangeran yo gampang. Inna masalah Isa inta wahi kama salina Adam. Nak Isa iku mokhal mergo tanpa bapak kudune wong Yahudi luwih ingkar anane Adam. Adam malah tanpa bapak tanpa ibu. Lah ya iku pentingnya ngaji. Ngaji iku sono pembanding. Dadi kowe nak dewa-dewano yang Anda ketahui, Anda akan jadi kafir. Meskipun gak kafir yang terang-terangan tapi kafir diam-diam perkara ini meragukan kekuasaane napa Allah. Jadi mulane kula niku kan delok wong nggih bingung. Aku nak ra umume wong jare ra pinter, nak kaya umume wong dadi setengah kafir. Ya memang repot jadi ulama tapi harus berani ngomong. Itu tadi makanya Imam Ghazali bilang Quran ilmu tertinggi itu ketika hanya nyifati Allah. Kata wa huwal ladzi yuhyi wa yumiit. Allah bisa menghidupkan tanpa syarat. Wa yumiit ya tanpa syarat. Jadi ya begitu. Misalnya begini bedanya ya. Saya bisa hidup kan karena makan, karena minum. Tapi orang Islam disuruh yakin ada makhluk Allah di sana yang kita tidak tahu, namanya malaikat. Itu hidupnya jutaan tahun tanpa makan, tanpa minum. Itu kalau ulama langsung tahu kita dengan malaikat tidak ada bedanya. Artinya kalau Allah bikin Jibril butuh makan ya bisa. Kita dijadikan kayak malaikat tanpa makan, ya bisa. Karena ujung-ujungnya keputusan tertinggi. Malaikat rah butuh mangan ngono iku ya ora krana saktine malaikat tapi krana kersane Allah. Kita digawe lemah ngene iki ya ora krana kita lemah ya mergo kersane Allah. Itu disebut napa Allah wallazi yuhyi wa yumiit. Paham gini iki penting kula aturaken dados kula nggih mungkin hanya sekali niki mukadimai kitab ini sudah saya cek hadisnya. Ini kan kitab Ihya, terus yang terakhir itu sarahnya Ihya Sayyid Zabidi. Sayyid Zabidi itu yang mensarai Ihya. Kebetulan kalau kemarin itu sering menghatamkan Ihya urut, maksudnya buatan maca acak, buatan urut. Nah sampean kan ya ora urut ya ora hatam. Jadi artinya mau maca ku ya mungkin tahu hatam tapi ora urut. Kayak ngaji kilatan nak ngaji hatam tapi buatan apa? Urut. Ihya itu dikarang tahun 450 beliau lahir kapundhut 505. Ora ono sing nyarai, 600 tahun enggak ada yang mensarai. Sing nembe tahun 1000 kaleatus wonten sing nyarai tiang alim saking Yaman termasuk Sayyid Dzurriyah Kanjeng Nabi ini jenis Sayyid Murtadho napa Az-Zabidi wonten sing maca Zubaidi tapi kula nak maca Az-Zabidi. Nah ketika saya baca itu terakhir beliau di kesimpulan pada akhirnya sing diridani Allah itu nanti hanya orang yang saling mencintai karena napa Allah, karena ini yang menciptakan agama kata beliau, karena ini yang menciptakan apa agama. Terus Sayyid Zabidi nyontohkan orang Islam yang paling fasik hukumnya gimana, ini juga ikut menciptakan agama. Ini misalnya begini ya, di Jogja misalnya kan mayoritas Islam. Masih preman jenenge Nur Aini, enggak misalnya sing wong nakal jenenge Solikati, sebagai masih gini. Paling ndak itu kalau ditanya masjid itu roh, ya rajanggal nak orang Islam. Ya kita menjadi mayoritas Jumatan raisin, sholat raisin, mereka mayoritas Islam. Meskipun ketemu orang-orang yang tidak nopo sholat. Tapi kalau ada misalnya hidup di Australia atau hidup di Ambon, namanya siapa Martinus, sopo jeneng Kristen, terus kita kok apa sholat, kita kok masjidnya rawani,
Wis meragukan ana orane ra jelas sing ditakoki tidak napa Islam. Tapi wong fasik sing ora salat lah asal Islam kita kok masjid ora sungkan wong ndekne Islam. Itu zaman Sidina Umar ngendikan apa orang fasik Islam dapat saham ghanimah? Jawab Umar dapat karena memperbanyak kuantitas. Lah iku al-mutahabbina napa? Fillah. Kula niku nate diceritani kanca-kanca tangga kula sing kerja teng Malaysia, TKI teng Malaysia. Itu pernah satu kapal itu saking banyaknya penumpang itu ada Jumatan karena pas dina Jumat. Walhasil penumpang sebagian sing non muslim gak seneng. Karena dak bawah itu dipakai Jumatan, yang tempat publik itu dipakai Jumatan. Wong Islam senengane ganggu wong ae, wong kapal wek wong akeh dienggo Jumatan. Itu sing ngomong ngono dijotosi. Sing jotosi sing ora Jumatan. Dadi yo dene ra Jumatan jagongan mek Cina. Ngono niku tangga kula. Aku ra trimo Gus tak jotos. Lah kok Jumatan nggih mboten. Jadi jangan kira orang Islam yang tidak Jumatan itu tidak bela yang apa? Jumatan. Kok dua iman, dua apa? Dua iman. Ya, Islam sing kereng-kereng ngoten niku terus saleh kok sampean nggih mboten. Nggih seru-serunan ngoten mawon, tapi kuwi penting. Lane ngendikane sing aran hikam, umpama nure wong mukmin sing maksiat itu dipadangno iku tembus langit sampai akhir bumi. Iku mukmin sing napa? Maksiat. Mergo ana nure iman, nggih ana nure iman. Lah nure iman ngopo? Ndekne nyebut Allah. Coba yang mentabukan Tuhan Yesus itu siapa? Wong Islam sak donya mergo darani pangeran namung Allah Subhanahu wa taala. Artinya ndekne duwe ketakwaan yiku nyingkir liyane Allah kemungkinan menjadi Tuhan. Dia tetap ikut sebagai duta kita menafikan selain Allah kemungkinan jadi Tuhan. Soal dekne zina, maksiat, maling, ya iku maksiat ngono wae, tapi tetep dekne membunuh orang mlakune teori non apa Islam. Lha sampeyan saiki hitung secara ekonomi, muga kowe dadi pangeran. Kowe mari ora roh nek Allah ngitung permiskolan apa? Cara saiki hitung cara model dagang. Sak Bantul lah misalnya contoh sak Bantul iku Islam kabeh, gak salat kabeh. Sing salat iku mau 10%, berarti butuh masjid misalnya 100. Tapi berhubung Islam kabeh gak butuh gereja blas. Berarti kan gak ada sistem bisnis yang karena faktor nopo gereja. Satu, patung Yesus ora payu, gereja ora payu, mergo Islam kabeh. Artinya sebab gak ono gereja itu sebabnya apa? Sebab pokoknya Islam soleh pasal Islam. Mboten tak bedheki. Sebabnya ra ono gereja iku asal Islam apa kudu Islam soleh? Asal Islam. Berarti asal Islam iku wis iso gusur kemungkinan ana tempat kemusyrikan. Mbok wis kali-kali ngregani wong sing ra saleh ya kancamu ya kowe dhewe udah sawangane ora siap aku ngelem ora saleh. Olehmu sombong lho, padha ora saleh kok ana ngelem ora saleh. Artinya memberi kontribusi kan tetap. Memberi kontribusi keantian kepada kemusyrikan. Paham ya maksudnya? Dan berjumlah itu berlipat-lipat tiap ono wong Islam berarti ngurangi populasi nawa kemusyrikan. Bariku kowe dhe anak senajan ora salat. Pokoke pangeran Allah, pangeran liyane Allah gak masuk akal. Akhire anak yo muni Allah ya ora paham. Pokoke pangerane Allah. Wah kata, mulane sing diarani iman kuwi ya mok syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sing diarani. Lah sing diarani Islam lah iku ana butuh salat barang. Lah saiki wong ku bodho masal. Mangsane iman mbek Islam ku dadi sita. Padahal sing diarani iman kuwi pokoke nyekiyakini nek ana Allah. Lah sing diarani Islam. Lah salat itu rukun Islam ta rukun iman? Rukun Islam. Tapi nganti ya do lali padahal ngaji mulai cilik. Kalau pura-pura dibantah kiai seputi lho Gus, mulai kadung Islam kok ora salat. Iman itu rukun iman, nak salat itu rukun. Cek angel nerangno kowe. Paham ya terus iman iku disebut ping pindho to nggih. Rukun iman pertama napa? Antuk mina billah. Rukun Islam pertama syahadat. Berarti kan iman nak Allah kan dua kali kan. Iman yo rukune iman yo nomor 1 Allah, rukune Islam.
Tapi mungkin nak nomor loro salat iku rukun Islam tok apa rukun iman? Rukun Islam. Nak rukun iman ora salat tok. Mboten. Berarti wong ora salat iku ijek iman ta wis ora iman.